Na, zaum kuv tuaj nrog Maiv pw, kuv twb tuaj pw tom khu no. Hais tias txoj no mas tuaj tshwm kiag txoj no, thaum kuv tuaj nrog lawv pw ntag. Ub, yog ntawm no kuv poob zoo tsis tau ib zaug li. Poob zoo ces poob zoo kuv daj nkeg kiv mam ces kuv pom kuv taug kiag kuv mus ces taug kiag tom foob. Koj xav cas paub kev, tsis tus daj daj tim ub ces los lawm mog. Los tim los deb dhau tim tid ni. Koj puas xav tid? Tsis ntawd koj mam los puag tid los tas los rau kev koj qe ntiv lav los tim no. Hnub no yuav ncaim nej mus nyob rau ib qho lub siab mob mob. Tsaus ntuj no mas lawv pheej tau thaum tus caij xes cog tsi no na yom. Kuv txhais kho no mas zoo rau. Alright, alright. Love me. Ib, pab tus nraug tod es. Tsis, kuv nrog neb mus dhau tom ub ces neb xav ntshai kuv neb nrog neb pawg no mog. Ib chim kuv los kuv puas ntshai laib os. Kuv pheej muab neb xa mus dhau toj xa neb mus dhau dawm as. Ib chim ces kuv los ces kuv lam ntsib laib ne. Ub, plaub hau hle dhau kuv neb kuv los. Tsis, kuv haj yam tshaj plaws. Koj pab peb phooj ywg tej plaub hau puag ces kuv cov nkaus mog. Kuv tias ntshe kuv mus tom qhov sai no. Zaum ib Maiv lub tsev no kuv tuaj nrog Maiv pw ntawd. Tus Maiv, tus Maiv Xyooj kuv hais rau koj tias nyob pem Hav Zas no, tus khiav mus ces, tsis tus quaj quaj, tus siab, tus quaj quaj tus qis tau. Koj tham tsis pom tuaj, tsis tau ni. Tuaj txoj tod tuaj, tuaj txoj tod tuaj tiam sis mas mus lub koom ntawd ntag lauj, yog kiag lub koom ntawd ntag lauj. Yog lub koom me ntawd mus ntawd rau pem. Tab lawv cov phooj tso na me aiv. Thaum ntawd wb tuaj wb yuam kev wb nkag tom tod, wb xav ntse nyob tom tod vim wb xav ntse kawg vim tsis na. Wb tuaj nkag tom tod wb nkag lub yim tsiaj tsiaj ces wb tuaj dab tsi hauv no tiag. Wb tuaj ntawm Maiv ntawd hnov tsiaj phooj tso lawm phooj tso, ces tom tod nej ntawd wb tuaj, ntshe wb yuam kev lawm wb thiaj tuaj, wb nkom video rau Maiv, Maiv qhia tom ntej no vim wb tuaj tuaj kawg rau qhov vim tsis na. Tom ntej zog no thiab no ces wb mam tuaj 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 nkag tau rau hauv phooj lawm. Ces voog txiav no, ib ntsis mas neeg los ces kuv thiaj pw ces. Ua hmo ntawd mas, hmo ntawd wb ua qe no, wb ua qe, tsis ua qe, ua qe hauv no kuv noj tas kuv mob plab. Ib ntsis kuv ib leeg los, lawv TV loj tshaj plaws haib tshaj. Los Maiv ntawd los los kuv tau, ho los ib los los kuv tau. Los ntawm Maiv los ntawd, Maiv lub ntawd lawv phooj tsom ntawd los rau tom, tom muab tso ua ntau. Tsis poob zoo, tab mas muab tso ua ntau xwb, xwb mus rau neeg muaj neeg. Thawj zaug tuaj txog no, lam nyob, lam nyob ib nyuag tab tsis tuaj, tsis tuaj ncig tej no los. Kuv lawv neeg kuv tsis kav pab tsi, kuv tsis tuav twg mas ces kuv tu ruaj cas muaj laib dhua ces kuv tsis los zog zog kom txog tom foom xwb. Muab xa rau niam nkawd saib na. Niam, kuv xa tuaj koj saib na. Koj muab nej tus vauv qaib qus. Koj paub tias mam neeb muab neeg yug txiv los qaib qus no. Yus zoo los mog. Tus txiv los qaib qus zoo cas. Cas ntshe zoo nrog Maiv Neeb cas nyiam thiab tab. Maiv Neeb tsis xis. Ib yam kuv xis, ib yam kiểu koj thiab kuv xis nws tab Maiv Neeb tsis xis. Maiv Neeb tias, Maiv Neeb yam hov, li ntawd Maiv Neeb yam hov, Maiv Neeb tsis xis, tab ntshe koj thiab kuv xis. Maiv Neeb tsis xis koj tus nraug no. Maiv Neeb yam hov zoo nrog Maiv Neeb tias cas koj tus no, cas koj ho nyiam thiab, Maiv Neeb kiểu Maiv Neeb twb tsis xis thiab. Maiv Neeb yam hov kom zoo nraug thiab kom tham xoj maim thiab kom nraim cov no. Maiv Neeb twb tsis xis, Maiv Neeb tsis qhuas ob tug li. Koj puas qhuas kuv tus? Kuv tus xis neej zog puas yog? Thawj zaug kuv pom nws kuv saib nws zoo nraug plaws. Kuv tsis paub, thawj zaug thib ob kuv pom nws mas, zaum thib ib zaum thib ob kuv pom nws mas kuv saib zoo nws zoo nraug thiab kuv pom thaum nws pw na. Nws pw nws qi muag zoo nkaus nws qhov muag zoo nkauj. Tiag. Tab nws tab nam ntag ces nws muaj peb xaum los nws tsis zoo nraug npaum qub. Tham muaj nyob xav rau mus ntxias nyiaj. Tso muaj me kas nws saib na. Kuv has tsis yuav nkwm rau nws saib tias koj muab nws txuam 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 txuam. Ces nws haj yam ntxub koj ces nws tham nyiam koj, tham tham koj. Nws twb tham kuv li, nws twb muab kuv nrauj tseg. Nws twb muab kuv nrauj pov tseg. Cas kuv tuaj deb tag npaum no li, kuv xa nkawd tuaj dhau roob, xa nkawd tuaj dhau dawm tiag tiag lawm. Txhob ntxim ntxhov, cas coj mas luaj li yom koj na yom. Laus tag los pheej coj li me nyuam yaus. Peb mus sim tod peb xauj pas dej tod thwm. Nyob nrog koj ces ntshe yeej yuav me nyuam yaus li no tas li tiag tiag li yom. Tau ntsib koj thaum twg ces kuv rov qab mos ab npaum qub tuaj. Ib, niam koj puas pom wb? Wb tau sib ntsib ces wb rov qab zoo nkaus ob tug me nyuam ntxim ntxim ntxub pem tsev thaum ub os. Wb tsis zoo li luag tej hluas nkauj, wb yog me nyuam yaus yom. Nyob nram nroog nyob pem tsev los wb me nyuam yaus li qub. Ces lub hnub zoo nkauj luaj, zoo nkauj luaj tab yog tsis pom hnub, tej tsis pom. Nkawd hu tau li no. Mas ne, ua tsaug ne, tom dej xeeb niag nrom twb txoj kev no. Yog txoj kev no koj na. Dej xeeb niag nrom txoj kev no koj na. Twb nyob puag tom ntuj tom tod. Hla ntawd hla dej xeeb niag nrom. Koj twb nrog kuv muab zog tom tod ne yom. Ziag los tham ziag. Thaum ntawd koj twb nrog kuv nrog. Yog ne yom, peb twb mus pem dej xeeb niag nrom, peb mus, kuv coj koj mus, kuv coj koj mus tom tooj los tsis yog ne yom. Ne thaum ntawd yog zoo koj kuv los kuv tau txoj kev no los sub kuv nco. Tab los txog qhov twg tim twg los. Tsis muaj, muaj yog kuv hla txoj kev los. Hla kev txawm sib tuav tes sib tuav tes ob tsam thiab. Hauv tshaj sav ne. Hauv tshaj sav. Hauv tshaj sav ne, pom hauv tshaj sav. Peb yuav sib ncaim tiag li. Muab neb cia tais no, muab neb cia tais no, muab neb cia tais no. Neb tso hov no tuaj tuaj tes hov, yuav phi ne. Tso zuj zus. Tiag tiag hos, yuav mus tiag tiag. Neb mus, neb tsis cuam ces neb mam nte tsheb mus. Nte tsheb mus. Kuv tias yog neb tsis cuam, hnub twb poob neb tsis cuam neb mam nte tsheb mus na. Bye bye. Yuav tsis nyob nrog tus neeg laib cai. Yuav thov khiav pais tsis nyob ntawm thaj chaw no. Pais kom pom neb pais no. Tig tsis tau los ces pom no kom neb tig neb pais neb. Muab cheem tso, muab cheem tso. Tab mas kuv tsis, kuv laj laj tseem xwm video kuv pais ces kuv tau no. Neb pais. Kuv ib ntus no kuv pluag kuv tsis muaj nyiaj los, lub hli no kuv tau nyiaj tsawg xwb. Es yog kuv tsis muaj xya rau. Tsis muaj xya rau. Puas tas kuv muab ib qho rau neb ua nqi tsheb na los? Kuv tshuav qhov no ne. Pab tsi? Pab tsi? Tsis mus txog txog kuv. Kav tsij mus txog txog nws na. Xa nkawd tuaj txog no, tuaj txog lub voos xwb no, voos xwb yom. No ces nkawd mus, kuv mus tsev thiab. Tuaj deb dhau. Cas peb tseem toj siab luaj yom, peb yuav Hmoob toj siab no mas. Qhov twg? Peb tsis pom. Nkawd mus, nkawd mus tom no. Kuv mus tsev thiab lauj. Sib tuav tes mus. Pom lawm. Nyob qhov twg lawm? Puag tom no, puag tom no cas rub tsis tau los ze. Tas kuv mus tsev thiab, tsaus ntuj na. Tus niam xa nkawd mus dhau roob, xa nkawd tuaj dhau daws, tham pes tsawg los tsis txaus lub siab, los thaum kawg kuj sib ncaim lawm thiab. Mus, mus tiag los tsaus ntuj. Người đánh cắp tim em nhưng người... Tsis yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog lawm. Tus neeg siab dub, cas yuav nco koj npaum no, koj puas nco qab txoj kev no thaum ntawd wb los. Tsis tas tham txog tej no lawm. mob hlwb. Kev hlub mob laug kev hlub tsis txog, xub nyob li no xwb thiaj kaj siab. Tsis muaj koj xwb kuv yeej tsis ev. Txhob xav hais tias tsis muaj koj lawm, kuv yuav quaj quaj vwm loj vwm hle. Ceeb quaj thiab mas tsuas quaj me me, nyab tsis ntev xwb tsis nco koj lawm. Koj tsis txhob xav hais tias yav tag los kuv quaj quaj rau koj es ntshe koj muaj nqis no. Tej zaum koj yeej muaj nqis thiab mas, tiam sis mas nws tsuas yog yav tag los thiab nws tsuas yog ib vuag. Lub sij hawm yeej ua dhau mus. Đi chưa về thôi.